tere, Lauri! Tere, Kristo! Täna räägime siis natukene sügavamalt SQL-ist. Okei, väga hea. Ma ei ole selleks küll päris valmis, et ma mõtlesin elulisematest teemadest rääkida, et vaata, ma käisin juuksuris. Mul on näha, lapsed tegid patsi enne seda. Ja siis ma mõtlesin hoopis sellest rääkida. Võib-olla me jõuame SQL-i juurde tagasi ka või sellega seotult, aga ma räägin natuke juuksuris käimisest. Meeste juuksur. Mul ei ole vahet, kelle juures ma käin, ma tahaks enam-vähem samasugust tulemust iga kord. Mitte päris nulli, aga noh, midagi sellist. Ja siis ma olen käinud suvalistes kohtades. Et see on seni käin mingis kohas, kuni on halb kogemus. Ehk siis, mis on see explore, exploit, et otsin, kuni tundub normaalne koht ja siis käin seal, kuni enam ei ole normaalne koht. Tallinnas ikka on neid kohti, kus käia, mingid kohad on a la 50 aastat eksisteerinud, nagu Pronksi tänaval ja Nõmmel on Mai tänaval üks meeste juuksur, et jah, aga ma avastasin just hiljuti, et mul ei ole enam varianti nagu ette planeerida seda väga. Et varem ma ikka üritasin ette planeerida ja ette helistada, aga elu on nii tihe ja ma käin omajagu kodust eemal tööl nüüd, et ei saa. Et ma tahangi minna mingi pühapäeva päeval, aga siis paljud kohad on kinni ja osadesse kohtadesse ei saa, on 7 meest järjekorras seal toolide peal. Ja siis ma avastasin, et on Tallinnasse kaubanduskeskustesse tekkinud selline ettevõte nagu Juuksur Express. Minu arust on nad praegu ainult Tallinnas ja siis ma olen nüüd käinud seal 3 korda ja ma märkasin asju, et esiteks on neil äpp, mis esimese vaatena tundub nagu päris veider, et miks mul äppi on vaja. Ja siis kui ma kasutasin seda korra, siis ma tegelikult enam mujale ei taha minna, sellepärast et ma ei taha helistada mingitesse kohtadesse, kus öeldakse, et jah, 2 nädala pärast neljapäeval tõesti kell 13.30 on aega. See ei aita mind, ma tahaks nagu poole või 3/4 tunni pärast tulla. Ja see on äpp ja äpis ma valingi kuupäeva ja sellises järjekorras, et selle keskuse või salongi, kuna seda on mingis 6 või 7 kaubanduskeskuses nüüd juba, ja kellaaja ja seal on vaja ka nii-öelda see lõikuse tüüp valida ja juuksur ka ja kõik see valik on hästi lihtne, sellepärast et umbes pooled juuksurid on Olgad ja pooled on Ljudmillad või Tatjanad. Kõigil on 5,0 hinnang ja mingit muud infot ei ole. Et kui ma järgmine kord tahaks sama Tatjana juurde minna, siis mul pole õrna aimugi, kuidas seda teha, aga noh, ma tean, et seekord ma jäin tema tööga väga rahule. Ja siis ma saangi äpist valida ja siis ma lähen kohale ja nad on päris pikalt lahti, umbes 10-10 tööpäeviti ja nädalavahetusel pisut vähem, et noh, ma saangi minna pühapäeva hommikul või õhtul või millal iganes mul see aeg tekib. Et esiteks äpp juuksuri salongil tundub huvitav. Läksin guugeldasin, Google'is tuleb nende koduleht tuleb esimesena välja, mis on päris huvitav, sellepärast enamus Eesti sellised teenindusettevõtteid sa saad sealt kas mingi LinkedIni lehe või siis selle inforegistri või teadmiku lehe või mingi artikli kuskilt Äripäevast. Ehk siis nad ilmselgelt teevad teadlikku SEO-d seal, seda search engine optimization'it. Okei, see on juba nagu 2 märki sellest, et see on nagu tehnoloogia ettevõte. Ja tundub, et vähemalt seni selle minu 3 kogemuse põhjal ei ole nagu kaadriga probleeme olnud, et seal on alati on nagu 4 inimest ja ei ole niimoodi, et pühapäeval on ainult 1 ja siis on järjekord. Et nagu ärilises mõttes ka see skaala on neil nüüd vist piisavalt suur, kus ma arvan, neil on 30-40 inimest seal nii-öelda valikus ja nad suudavad seda pidevalt ära täita.
seal võib isegi olla mingi see äpp nagu teisel pool ka, et need juuksurid saavad sealt äpist valida, et millal nad tööle tulevad näiteks. Ma kujutan ette, seal võib ka 60 või 70 inimest neid olla, on ju. Nojah, nad saavad päris häid andmepõhiseid otsuseid tõenäoliselt teha, kui neil niimoodi kõik asjad on digitaliseeritud, et ei pea helistama. Kas nad huvitav hindavad sind ka kliendina või? Nagu Boltid ja Woltid teevad? Ma ei tea, võimalik. Mingisugused äpid on küll umbes, et kui sa broneerid ja siis ei lähe kohale. Et ma käin discgolfi võistlustel, et kui sa seal on koha peal maksmine samamoodi nagu juuksuris, et kui sa broneerid ja ei lähe kohale ja siis on korraldajal mingit jama, on ju, et siis mitu korda seda tehes saab korraldaja pisut pahaseks. Seal on see inimkorraldaja, aga neil on küll võimalik andmepõhiselt otsustada. Ja nii palju, kui ma olen vaadanud, siis see täituvus on kogu aeg päris hea. Et ka suvalisel hetkel vaadates on seal umbes 3 juuksuril on 2 tunni pärast aega või ütleme 2 juuksuril on 2 tunni pärast aega ja ühel on tunni aja pärast aega ja siis ühel on poole tunni pärast aega. Et see tundub olema ikkagi nagu aktiivses kasutuses läbi selle äppi ka. Ja sa saadki valida nagu veerandtunnise täpsusega. Tundub mugav, aga nad ei ole väga kaua tegutsenud, jah? Minu arust ka ei ole, et see inforegister näitab, et nad on üle 10 aasta tegutsenud, aga samas ma käin päris tihti Tallinnas Järve keskuses ja minu arust nad on viimase aasta jooksul sinna tekkinud. Ja kuskil ma märkasin veel, et see nii-öelda laienemine 1-2 keskusest nagu 7 keskusesse on toimunud, ma arvan, viimase poole aasta jooksul. Okay. Ja eks see tekitab neile võimaluse seda nagu kriitilist massi saavutada, et tööjõudu hallata. Aga huvitav, kas inimesed käivad siis nagu rohkem juuksuris on hakanud käima või millest nagu selline see kasv siis on tulnud või need keldrikohad lihtsalt kaovad ära? Need keldrikohad on suht ära kadunud, aga 10 aastat tagasi ei olnud kaubanduskeskuses juuksureid üldse. Stockmannis oli üks ja seal oli 6 aega järjekord ja juukselõikus oli 1000 raha. Aga mis see on, mingi Barbor ja mingid taolised asjad on tekkinud kaubanduskeskustesse viimase mingi 2-3 aasta jooksul. Et varem seda ei ole olnud ja viimasel ajal on. Minu arust välismaal on see suhteliselt populaarne, ma olen Inglismaal näinud seda ja Hispaanias ka, kuigi seal ei ole nii palju neid suuri keskuseid. Ja need on enamasti tühjad. Aga see Juuksur Express, nad toimetavad nagu hästi väiksel pinnal. Et see on nagu selle toa suurus umbes siin praegu, ma ei tea, mingi 30 ruutu võib-olla. Ja nad mahuvad sinna täpselt ära, neil on igas keskuses on täpselt samasugune pind, samad töövahendid on ju, et see on peaaegu nagu frantsiisimudeli jaoks juba valmis. Et sul on samad tarvikud, sama tarkvaraline nii-öelda tagatuba seal ja. Huvitav, kuidas neil see andmete poole pealt üles on ehitatud? Mis neil nagu süsteemid seal võivad olla, et kas neil on praegu, neil on äpp ja kodulehekülg, kas kodulehekülje kaudu saab ka broneerida või? Kas seal mingit muud viisi on broneerida kui äpi kaudu? Sa saad helistada ka sinna. Äpis on mingisugune boonusprogramm ka umbes, et iga 10 lõikus tasuta, mis on nagu loogiline boonusprogramm. Ja, aga seal on nagu, ma arvan, päris palju ruumi just seda tööjõu planeerimist teha, kuna on püsikulud ja muutuvkulud on ju. Püsikulud on see ruum ja elekter ja mis iganes see keskuse kulu on ja siis, et kui palju inimesi sa tööle paned sinna. Et võib-olla pühapäeva õhtusesse vahetusse sa paned nagu 2 inimest tööle. Või siis vaatadki broneeringute pealt on ju, et kui sa tead, et keegi on valmis tulema mingi 2 tunnise ette teatamisega ja broneeringuid tekib on ju, et siis ma kujutan ette, et seal on mingi töötajate äpp ka olemas ikkagi, et saad valida, et ma lähen nüüd 3 tunniks sinna tegema.
see tundub väga sarnane probleem sellele, nagu kui meil Rauno Varblas käis, eks ole, tantsukoolist rääkimas, et sul ongi vaja teada, et kui palju inimesi sa paned, et kas sul on nagu mõtet või mis ajal üldse sul on mõtet ja siis nagu inimesi tööl hoida ja kui nad nagu seda süsteemide kaudu teevad, siis neil peaks olema päris hea võimekus analüütikat teha selle pealt, see tundub huvitav. Ja ma ei ole märganud veel näiteks Facebooki reklaame ega midagi muud taolist. Mul on tunne, et neil on täituvus nagu piisavalt hea praegu, et neil ei ole vaja nagu tasulist reklaami väga teha. Et noh, SEO-ga nad tegelevad kindlasti, aga ma arvan, et seal oleks nagu väga palju ruumi tasulist reklaami või noh, nagu ongi Facebooki reklaami ka teha või Instagrami või mis iganes neid platvorme on. Kas see on ainult meeste juuksur või? Ei, seal on muud ka, aga kui on see nii-öelda mingi lõikuse valik, siis seal on 10 valikut, aga see meeste juukse lõikus on esimene ja ma ei ole neid kunagi teisi lugenud, mis seal on. Aga seal on võimekus ka neid juukseid värvida ja mingit värki, et ja, aga kui sa käid seal, kas seal on nagu pigem on kõik mehed nagu kliendid? Seni on küll olnud, jah. Jah. Ma mõtlesin seda, et kui sa ütled, et nad Facebooki reklaami ei tee, siis see võib ka olla sellest, et sa ei ole sihtrühm, aga kui seal on pigem meeskliendid, siis nagu võiks arvata, et sa oled sihtrühm. Ma arvan, et see meeste juuksur on parima nagu käibega, et see on kas 25 või 28 euri on see pooletunnine slot, on ju see lõikus. Ei ole üldse odav, aga samas ega alla 20 euri vist ei saa enam sellist teenust niikuinii. Ja kui sa võtad, et see on 25 euri pool tundi, 50 euri tund, aga et mingisugune pikemate juuste, ma ei tea, värvimine ja triibutamine võtab 3 tundi aega, on ju. Et siis selle sama aja eest sa nagu tütarlapselt 150 euri küsida, et seda on nagu päris palju. Et mul on tunne, et need abikaasa käib aeg-ajalt tegemas ja see on mingi 70-80 euro kanti. Et see nii-öelda puhtalt tunnipõhine hind on meeste juuksuril nii-öelda päris kasumlik neile, ma arvan. Ma tean, et osade nende naiste juuste värvimiste puhul muidugi tehakse seda paralleeltöötlust, et sa paned nagu ühel kliendil värvid juuksed ära, siis saad kellegi teisega tegeleda ja niimoodi. See eeldab omajagu ruumi ja seda on neil ruumi teha siis, kui neil on seda klienti nagu panna kuskile, kas siis oma läpaka või telefoniga istuma, on, aga see juuksur Express on konkreetselt, seal on külg ees liikumine, et see on päris kitsas pind. Okei. Ma vaatasin huvi pärast, kuna sa jagasid seda teemat põgusalt eelnevalt, et tegelikult kogu see juuksuri business, juuksuri äri siis on väidetavalt suhteliselt kasvav trend rahaliselt vähemasti, et nii palju, kui ma leidsin, et siis USAs 2022 versus 2021, no ma ei tea, seal võib muidugi COVID mängus olla, aga seal oli selline 15% kasvu aasta lõikes siis, et ühe aastaga 15% kasvu on nagu päris kasumlik valdkond. Ja Eestis ka, ma arvan, esiteks on need kaubanduskeskustesse tekkinud. Ma selle põhjust ei oska arvata, aga sul on nii-öelda seda lihtsalt mööda kõndivat klienti on nagu kindlasti rohkem kui kuskil keldris seda tehes. Ja midagi ma tahtsin veel öelda ja unustasin ära, et need hinnad on kindlasti üles läinud. Ja võib-olla see on see, et need inimesed, kes ise omale nii-öelda aparaadi ostsid või olid harjunud seda kodus tegema, a la nagu minu vanemad või midagi taolist. Et nii-öelda uut kontingenti on väga palju peale tulnud, kes ei ole kunagi ise kodus juukseid lõiganud. Jep. No meil peres näiteks me COVIDiga muutsime seda lähenemist, et siis oligi, tegelikult lisaks ka see, et me maale kolisime, muidugi raskem oli üleüldse mingit juuksurit kuskil leida,
aga pärast seda, viimase 5 aasta jooksul ma olen juuksuris käinud ainult siis, kui me kuskil reisil oleme ja pikemalt niimoodi, et ei ole nagu muud varianti. et muidu saab kodus asjad aetud. Kui sa neid hindu räägid, siis tundub, et see on nagu mõistlik valik olnud, sest varem ma käisin mingis heas kohas enda arvates Stockmanni lähedal ja seal oli umbes 20 €, mis oli palju viisakam koht kui need 6-eurosed keldrid, kus sai selle juukselõikuse. Aga noh, see ongi võib-olla sihuke 10 aastat tagasi juba need. Siis oli jah. Hinnad on ma ei tea, iga paari aastaga paar eurot vähemalt üles läinud. Aga jah, et nii, lihtsalt, et selle laiemalt võib teemast edasi rääkida, aga mul on nagu hea meel näha, et selline tehnoloogiline lähenemine sellesse sektorisse on jõudnud ja noh, nad praegu löövad hinnaga, kasutusmugavusega ja seal on teistel nagu väga keeruline konkureerida, vähemalt selles sektoris, et nagu ma lihtsalt tahan lühemaks lõigata sellel ajahetkel, kui mulle sobib. Ja et näha on, et see tehnoloogiline lähenemine on kindel eelis selle koha peal. Jah, huvitav, palju neid valdkondi veel on tegelikult, kus siis sellist, kus seda läbimurret võiks oodata, kus tegelikult praegu tehakse nagu vanat moodi, aga saaks mingi äpiga teha kasutajatele mugavamaks. No need osaliselt on need mingid AI mõtted, et sa teed endast pilti ja siis saad mingisuguses veebiriidepoes nagu lasta AI-l endale selga joonistada neid asju, mis seal on, midagi taolist. Samamoodi mingi jalatsite shoppamine või noh, seal muidugi oleks hea ise proovida, aga noh, ma ei tea, see kord aastas, kui ma mingeid jalatseid käin ostmas, siis see on alati noh, ma teen seda siis, kui enam tõesti muud võimalust ei ole, et kui see kasutajakogemus oleks kuidagi parem, siis ma võib-olla teeks seda rohkem. Aga noh, nii-öelda teenindussektorit, mis saab, ma vaatan neid mingeid netis laudade broneerimist, restorani ja selliseid asju nagu aastaid tagasi hakati ka tegema juba, aga see siis ei läinud väga käima. Ma arvan, et võib-olla Covidiga tekkis juurde seda, et inimesed harjusid rohkem neid online teenuseid kasutama. Et jah, paljudel kohtadel seda ei ole, aga ma saan umbes kord kuus tuttavatega kokku Telliskivis ja ühes kohas see restoran on Literaat, seal ma saan väga ilusti reserveerida ja ma saan kohe kinnitusmeili ja see ongi tehtud niimoodi, et ma saan selle ühe lehe peal sisuliselt hästi kiiresti ära teha selle. Et ma ei pea nagu palju vaeva nägema selleks või mingi äpi kaudu midagi hullama sellega. Oma kodust aadressi panema. Ja nad suudavad seda meili selliselt saada, et Gmail saab ise aru, et selle võib nüüd kalendrisse kirjutada. Aga huvitav, vaata, näiteks Covidi ajal, kui selle juurde tagasi tulla, et siis oli poest ostmine oli palju normaalsem teha nagu igast need e-Selverid ja Rimid ja muud asjad. Ma ei tea, kas ma tunnen õigesti, aga mulle tundub, et see on suhteliselt ära kadunud. Et väga ei näe, et keegi nendes parklates, parkimiskohtadel seal seisaks, et jah, siin Tallinnas Linnasjärvas on Maxi Market ja neil oli 2-3 aastat oli püsti selline koht, et sa said osta e-poest, aga ise järele minna. Sest neil oli mingisugune automaatika, mingi putka, kus sai neid asju kätte. Ja siis ma kasutasin seda, et ma saingi konkreetselt, lapsed olid väiksed, ma läksingi mingi kell 11 õhtul viimase asjana käisin, võtsin oma mingi 3 kotti toitu sealt ära ja tulin koju tagasi, et see oli mugav, aga nad kaotasid ära selle mingi hetk. Et ju siis ei olnud rohkem kasutust.
ja noh, see oli ka mingi one-off robootika seal, et võib-olla see tahtis liiga palju haldust. Neil oli, see Coobil oli sarnane kesklinnas minu meelest juba mingi 10 aastat tagasi, ma mäletan, et ma väga kadestasin seda sellepärast, et ma ei ole kunagi Coobist või noh, sel ajal ei ostnud üldse midagi Coobist, see tundus selline veider pood tol hetkel. Aga neil oli seal Pärnu maantee silla all, Pärnu maantee viadukti all oli ka suur selline mingid Cleveroni, mis iganes või mingid muud siuksed Smartposti-laadsed pakiautomaadid. Okei. Jah, seal on erinevaid asju ka. Ma hetkel töötan Omnivas, et see nii-öelda kohale toomine on üks asi, et kui sa tellid ja tuuakse kohale, et siis meil oli see isiklik pakiautomaat oli aasta. Oligi Covidi ajal, aga me olime nagu väga alguses nende tekkimisel, nii et mitte ükski kuller ei teadnud, kuidas seda kasutada. Ja et see ei olnud väga positiivne kogemus siis, aga noh, nüüd on neid nagu palju rohkem. Aga me ise, see oli aastaid tagasi juba, siis otsustasime seda rohkem mitte kasutada. Aga teine asi on ka see, et noh, kõik pered teevad eraldi, aga meil on mingisugune pere peale jagatud äpp, kus me saame lihtsalt nagu toiduasju nimekirja panna. Ja me kasutame seda ja see ei ühildu mitte ühegi e-poega. Noh, see on lihtsalt mingi listi tegemise äpp. Et kui ma saaks sealt võtta, et kuule, et mine telli mul e-Selverist ära nüüd, ma kasutaks seda. Aga selle asemel ma lähen poodi ja ühes käes hoian telefoni ja siis lähen korjan oma asjad kokku. Kas sa ei ole mõelnud teha mingit AI-agenti, mis loeks su nimekirja sisse ja siis klõpsiks seal e-Selveris neid? Olen mõelnud, aga nende asjade puhul on see, et see valu ei ole piisavalt suur. Ja see Selver on mingi 3 minti sõitu siit, et nagu kannatab ära. Ja paljud need probleemid on sellised vist. Ja seal on ka see, et ma mäletan, me kasutasime seda e-Selverit ja e-Coopi ka Covidi ajal päris palju. Ja siis oli see, et sa said sättida, et ära seda asenda. Või noh, kui sulle ükskord tuuakse, ma ei tea, mingi singi asemel suitsuvorsti või midagi taolist ja see ei sobi nagu üldse, et siis järgmine kord paned, et ära asenda. Aga no siis tuleb jälle see, et siis ei ole üldse. No just see mingi oluline komponent puudu kuskilt. Et ta on selline, noh, nagu 90% on, et kui sa alati ostadki nagu suvalisi mune ja suvalist leiba ja suvalist piima, et noh, siis on okei. Aga et kui sul on mingi retsept mõttes, kuhu on vaja kindlasti pennesid, mitte spagette, et siis ja noh, kui siis paned, et okei, võib asendada, siis sa saad, noh, võid saada midagi muud ja kui sa paned, et ära asendada, siis sa võid mitte midagi saada. Ja siis on ikka ise vaja poodi minna. Et tükk on nagu puudu sealt. Mul millegipärast tuli meelde kunagi üks startup tegi seda mingisugust umbes kasvata oma lammast lahendust, kus neil oli nagu pandud videokaamera ja ma ei tea, no neil oli mingi parem nimi kui see, mis ma praegu ütlesin, aga põhimõtteliselt sa said kaamera kaudu jälgida, kuidas su see loomakene toimetab. Ja siis vist kas talle mingisugust toitu osta või mingid selliseid asju. Minu meelest Eestis tegutsesid, ma arvan, et see sealt garaaž 48 või kuskilt käis läbi ja midagi nad toimetasid paar aastat. Ma ei tea, miks mul see seostus sellega, et et vaata, kui võiks olla see, et sel hetkel, kui see onu või tädi läheb seal vaatama on ju poes, et kus seda kaupa võtta on ja siis sa saad nagu suunata teda mingi virtuaalreaalsuse kaudu näiteks, et kui ta hakkab pennede asemel spagette võtma, siis nagu lööd vastu näppe talle virtuaalselt ja või ta tunneb, et tal käsi nagu läheb krõnksu, et ta ei saa seda pakki võtta. No jaa, aga siis on see asünkroonsus kaob ära sealt. Sa pead ikka sellega nagu kaasas olema kuidagi. Seda küll jah, kokkuvõttes on siuke Matrix lihtsalt ja mingit ajalist võitu ei ole, eks ole. Just täpselt.
aga lähme SQL-i juurde siis. Või jätame järgmiseks korraks? Jätame siis SQL-i seekord järgmiseks korraks, ma arvan, et said juba päris huvitavad jutud räägitud küll andmetest natukene teise nurga alt. Jah, hästi. Aga väga tore, aitäh, Lauri. Aitäh, Kristo. Tšau. Tšau.